Mone ducmoni gorér sairó dhahottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dhahottú. Rohingyar fuain armi boinne, Rohingyar fuain fulic boinne, dhaker decottú. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 16 tarík Agost 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zalem terrorist Mog bagiye goto hailla Mongdu tonottú ahéri manúic niyalai di baade ehón manúic inor sáñte hondilla zai zulum gorédde yiánor mutallek fura mukammal hóbor. Foila hóbor ede, goto 5 tarík Agost lóti Mongdu tonor bútore zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore hód sára kotol am zulum gorí baade yó goto hailla 2jar thaim foijjonto Mongdu tonor bútore nari songori ammáde kessú Rohingya ókkol zulum duk tokolif bordac gorí baade yó nizor nizor góror máze táibolla kucíc goijjíl. Hé manúic inore goto hailla beca beci ottú domki di Mog bagiye hé hon hon góttu niyalaiyare Mongdur uttor mikká foóñsai diye zaibolla order goijjé. Yar baade mukammal tor uore ehón Mongdu tonor bútore sirif kessú manúic Rekuanga Naitardellor kuna loiyare yían máze kessú manúic ókkol asé, baki mukammal Mongdu ton ehón háli ói giyé goi. Yar baade goto raitta Mongdu tonor bútore zaga ekkanot oin diye, zaga híyan ehón foijjonto bomu fara hísafe tosowur gora zar, hás gorí ehón Mongdu tonor hóbor loibolla dibolla buliyare honó dhahottú suhulot nái. Zendilla mone hoó héndilla zalem terrorist Mog bagiye ehón Mongdu tonor uore mukammal tor uore Rohingya ókkolore háli gorí félaiye, zobordosti Rohingya ókkolore niyalai félai baade Rohingya ókkolor gór duar duandara mal doulotin lutmat goríyare mukammal fura félaileyó honókkor hañsé hóbor no foóñsibo de endilla hálot foida goijjé. Yar baade ehón gór duaró furai diya cúru goijjé. Goto hailla diye de hín baade aziya yó Mongni farar máze ehón binnar thaimor máze oin zoler de héndilla manúic ókkole duróttu dekédde asé. Yar baade Mogor midiya DNG r máze ehón military council hókumote helikoptar loiyare Rohingya ókkolor gór duar furai dedde, ér bútore Mongni fara yó fara zolai diye en hoiyare lekér. Hakikotot military adde Mog bagiye larar bahana loi Rohingya ókkolore nicana banaiyare ehón Mongdu tonore mukammal háli gorí baade hítarattú zendilla mone hoó héndilla goríbolla rasta hásil goijjé. Yar baade ze manúic ókkol ehón Mongdur tonor bútottu ar Mongdur tonor atarafot accíl de manúic ókkol Mongdur uttore Mog bagiye nizar goi, nizaiyare ehón ziyán Lapu Kensor Foddebil kemp accíl, ér bútore mukammal golai félaiye. Hín baade yó oinno oinno fara, zeçe Zantoilla, Nunasiri, yar baade aró oinno oinno fara ókkolor máze yó beci beci manúic ókkol fási táikke, Acikka fara óiti. Ar manúic ziín IDP kemp bañdí raikkíl de Bormar zalem hókumote, kemp hínor máze manúic ókkol giyé de ottór máze sirif ottú báñgasura sánigan asé, ar kessú zagar máze, kessú bacár máze sáni yó nái. Yar baade yó fanir máze dhuippá manúic ókkol héçe goliyare baade goto 2 din lóti óiye de hom az hom kempor bar kúle niyoliyare zeçe fara atarafor máze asé duandara héçe zoruri ciz ziín hás gorí tará loi faribó de asé, beskut, fuaindóre bus dibolla, feçor máze kessú dibolla, héndilla manúic ókkol niyolitó. Ehón aijja lóti geçottú cek goríyare manúic ókkolore yó niyolito noder. Foila 10 zon 10 zon, goto hailla adde fóoru héndilla niyolibálla ijazot dil, aijja lóti mukammal get bon gorí félaiye, manúic ókkolore niyolito noder. Binna lóti búka fiyasa bar kúle niyoliyare kessú aníbolla kucíc gorédde héndilla manúic ókkolore niyolito noder. Bahana dedde tuáñra niyolile wafes no aibá, hén hoói. Mongdu tonor máze accíl de Rohingya bái boin ókkole fura háyat mehénnot goríyare nizor fuain suaindor nizor mustakbelolla gór duar baindíl, foicá hori hóssa goríyare, yar baade zetará duandara goittó Mongdu tonor máze beci boro boro duandara ókkol ekkán duanor máze takriban 10,000 lak thiañr endilla soru saman ókkol beggúlun tíyat eri fissá firi firiyare e zalem terrorist eye Rohingya ókkolor uore kotol am gorí baade baki Rohingya ókkolore tonottú niyalai félai de hín sirif ezzura hoór loi ehón mukammal tor uore Mog bagir kobzar máze uggúa niyaic lóti yó e zalem Mog bagir ijazot lager. Ze manúic ókkol kempor máze góille hín baade yó ehóno házar házar manúic ókkol rasta foiça ar hás gorí Mongdur uttoror saide Zantoilla lóti yíantu hoyek farar mazé asé. Goto hailla háñzoinnar thaimor mazé e zalem terrorist Mog bagiye arekbar hókum diyé dé manúic ókkol, ziín tará target goijjé dé fara ókkol asé, híinottú zoldi niyoli zaiboilla. Aró ottú dómki dedde zaga íinot, elaka íinor mazé hoddin fore ya ehón ehón bicí boro bári larái óibo, yíanolla bóliyaré tuáñra yá lótiyaré niyoli zogói, eén hoói dómki ókkol diyat asé. Dinor mazé ekzonoré 10 bar foijjonto hoódde, eçé muúntu zai bári larái óibo, boro larái óibo, eén hoói manúic ókkolor dilor mazé endilla dhor hóuf gólai dedde. Manúic ókkol demak hárai fool ói zargói, hóufe, dhóre, musibote, sintaye. Yárbaade aró hoódde, ehón foijjonto tuáñra keémottú niyoli nofaribá, zetodin foijjonto mukammal manúic eçé gólaiya noó, hétodin, eén hoói bári bári dómki ókkol dedde yíano report faa giyé. Yárbaade hás gorí goto ek mac lóti óiye dé ziín Hawar Bilor lamattú Nunasirir mazé 350 foijjonto Ruáingga ókkolóre zalem terrorist Mog bagiye takriban ek mac foijjonto becá-becí zai zulum goríyaré bon gorí raikké dé asé. Héttu kissú manúic ókkolóre eri dileyó mogor ítararé thaime thaime saik gorér. Ehón arekbar saik gorí baade goto hailla arekbar añctho zon Ruáinggar jowan fuain ókkol héttu gaib gorí oinno mikká ligiyé goi gari boriyaré. Yíanolla héçe asé dé manúic ín tokolifot ar dhoror mazé, perecanor mazé. Yárbaade aziya aró ordar diyé dé, ítararé Mongdut doine Nolboinnar uzuli zaibógoi ar toiyar ói táikko héen hoói ottú hókum diyaré giyé goi dé yíano hóbor faa giyé. Yárbaade Mongdut doinor eleka Cairefarar Nolboinnar mazéyó Mongdur thoónor Cíddafarar, Mongnifarar aró oinno oinno farar manúic ókkol ziín nizaiyaré raikké ítarareyó thaime thaime sek gorí goríyaré manúic ókkol gaib gorí féladde asé. Hás gorí Cairefarar mazé raikké dé hoyek farar manúic héçe endilla goríyaré thaime thaime sek gorédde. Sek gorí baade ze manúic ókkolóre gaib gorér, híinor ehón foijjonto honó atapata hóbor battiriyó nofar femili ókkolé. Ehón bútore bútore zendilla Bústongot goijjé gorér, héndilla ehón Mongdur mazéyó gorér. Zendilla Mongdur thoónor bútore accíl dé Ruáingga ókkol, ar thoónor atrafot accíl dé Ruáingga ókkol, bar kulor thoónor íinoré foóila nosol kúci gorí baade, kotole am gorí baade, baccíl dé manúic thoónor bútore góillil, yárbaade arek mottó guñça thoónor bútore zalem terrorist Mog bagiye ekkuare kotole am goríyaré thoónor bútottu manúic ókkol niyala félai tarár kobzar mazé ligiyé, héçe ehón zendilla mone hoó endilla gorér. Héçe bútore hás gorí Ruáinggar hóicca fuain ókkol, endilla taalim yafta buzé dé manúic ókkol, alem ulama mastor ókkol, íinoré óiya noóiya elzam diyaré gaib gorí féler, zendilla Búsdongor mazé ehón foijjonto dhái dhái gorát asé. Ehón mukammal tor uore zalem terrorist Mog bagir er foóila moksód óiye dé haçi mari hom gorí félon, ar ziín basi táibo híinoré begór goríyaré tarár kobzar mazé loi félon, yárbaade jismani óti, zeheni óti tamam cizottú komzur gorí félon. Asolor mazé Ruáinggar uore yián foóila bar óiye dé noó, aijja 75 bosór lóti Bormar zalem hókumote ar Moge Mog bagiye gorát asé, mogor Ruáingga ókkolottu ehsas noó dé hísafe honó cize forók noforé dé. Gelde 3 mac 4 mac ageyó Búsdongor mazé óiye dé goijjé dé yián sukóroré, yárbaadeyó ehsas noó. Mongdut asé dé Ruáingga ókkolottu, duniya bórot asé dé Ruáingga ókkolottu, Bangladecór muhajirin kemot asé dé Ruáingga ókkolottu, duniyar mazé hákikot hísafe Ruáingga koumor fítrotor mazé, hañdor mazé jonaza tulíbar asé dé, awaz tulíbar héisiyot Ruáingga zati tuáñttu añáttu nái. Ze Ruáingga ókkolor háisiyot goto háilla Ruáingga ókkolottu lak kuthi kuthul kuthul don doulot ókkol accíl, hé Ruáingga íba aijja kofon dibolla kofon nái, ar gusól dibolla sabon nái. Jonaza foribólla manúic nái, yárbaade yó buzonot nuaiyér. Duniyar mazé botnosili manúic honó ottór mazé nobodole, mogor asól ziyán dilor mazé asé, híyan duniyar muúntu otometik aizagói. Ehónor woktór mazé yó Ruáingar somajor mazé endilla hodún manúic ókkol asé, nuwa gorí parthi banaibólla duñrer. Ruáinga ókkolor uore Mog Bormaiye ekbar kotole am goillé 1000 foijjonto nuwa gorí parthi bone. Héndilla parthi híine goto 3-4 mac age Arkanot zaiyaré guñça Ruáinga koumoré kotole am gorái, yárbaade zedún lutmat gorá forer beggún gorí Bangladecót ai fúñthaijjó théngottú nócua. Yá arekbar toiyari gorér. Ruáinga bái boinain, ekkán hotá zorur yad rakíba, Mog Bormar asól taakot Ruáinga koumor lidar buzóiya zanoiya maincór begairoti adde nizam mari taga. Mog bagir bicír taakot, Mog bagir hátiyaror taakot, iín ekkán nomuna. Sóhire dekí baade toslim nogorón, mani nolon, gumura, ziyanot tuñí aññí fori giyí goi. Funoiya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.